kpɛri na, a napɔŋ chanda, di dima mi fiila. Ka a kana ti yɛn ʒini, ka a ʒii maa guhi ma binshɛli din chɛ ka din tahira na. Pumpɔŋɔ tuum dini ka a bɔri ni ti tum bee sanyo dini ka a bɔri ni ti zaŋ yo o? N yaba, n di bɔri ni ti yihi o dunia. Fɔi ka o mi ti yɛn yi dunia maa, n bɔri ni o di wahala. Wahala din nyɛ zaɣ yini ka o di li pɔi ka naɣ ŋmaligi n-yɛba. N ni yɛri ba, m bɔri bi ni o ti nyɛ nɔbindi ka mi ni laɣiri. Nɔbindi. N yɛba, m bɔri mi ni o yi tum tuuni kam nti daadam kam ka di chaŋ yoli. Tɔ yɛn chɛmi ka o lɛbigi ninsal baa. A ni laɣisi a bɔza laɣ shɛli zaŋ sɔŋ n sani maa, ka tib a shɛlɛbili la ni o kana ka m pii ti o maa, m pii ti o, ka bɔri ni m baŋ sa yɛli lala a bɔza laɣiri maa di lan ka n sani. Wɛl, di lan ka n sani. M bɔri ni zuŋ o zani a tari ka yaa mira, di kpɛri n yɛla ni. Naawuni so, a yi kpɛri n yɛla ni, m poli n Naawuni so, hal a nobili ka n nyo ni n no n-ku o, bɛ di ti yɛri a daadam. Naawuni so ka n yɛl a maa. Wai! A mali alaafee? Alaafee zaa a nyɛla ni shɛ tim. Yaa nyɛla bɛn kpɛhiri ma kom. Yaa mali alaafee? Yaa nyɛla bɛn kpɛhiri ma kom. Daa kana ka ti tum tuma. Yɛlimaŋli tuma maa mi di niŋ ti ma. Di niŋ ti a. Yaba, ka n suhu paligi hali ka m bi mi ni yɛn niŋ shɛm. To pumpɔŋɔ di pa tu ni o chaŋ. Ti kulisi o. Wahala maa Naawuni yi saɣi. Di pa tu ni o chaŋ, di kɔŋko n-ku tahi ma na. Lala. Garinga. Shamsu. Kulima. Shamsu. Chama. Shamsu. Dunia zimsa, dunia zimsi pam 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 ti yaai. Ninvuɣ yinsi nti lɛbiri dimba. Manim wali amaa pa ŋun nyɛla ninvuɣ yino. Ʒi yinsi ka duŋ ti lɛbiri duŋ kurigu. Manim wali amaa pa ŋun nyɛla ninvuɣ yino. Ʒi yinsi ka duŋ ti lɛbiri duŋ kurigu. Papa n-dɔɣi wayo ka bua lɛli di chaŋ wula duŋ ti niŋdi duŋ kurigu. Papa n-dɔɣi. zalila kuɣu maa bɛ na kani. Bɛ zalila kuɣu maa bɛ na kani. Zuŋɔ ni wuhi ninkura ŋɔ ka bɛ baŋ ni bɛ tooi ʒiinimi n-niŋdi mi ni afichi tuma. Ku chɛli ba Naawuni zuŋɔ a chaŋ ka n ni baŋ ni yɛn niŋ ba shɛm ka bɛ zo ka bɛ lan ʒiindi tia maa gbuni. Ma bee ni bɛ nyɛla shiijinima bɛ ku baŋ bɛ yiŋ yɛla. N naan ʒi ni gbaari ti gbaabu. Zuŋɔ Naawuni zuɣu yɛn ʒini tia ŋɔ gbuni chɛbisi ku chɛli amaa bɛ tooi ni bɛ ʒiindimi zuri niriba nyaansi din bi nya ba a din puya ka a baŋ ni a tabi yɛla nima ku chɛli ba Naawuni tim ma bi saha Naawuni ni tahi ba na bɛ nimbili n-yɛn nya Naawuni tim ma bi saha bɛ nimbili n-yɛn nya bɛ ʒini chɛbisi. Kpɛ ŋɔ n zimsa chɛɣu n doni kpɛ ka a kpɛ n zimsa chɛɣu n kana. Bin baŋ ni dee shee dee kpi daan duu ŋɔ sɔŋ Naawuni ni tahi ba. Wai doo ŋɔ na yaa bi kana. Oi! Tɛha zuŋɔ woli ŋɔ ku to. Dama bɛ paai shɛm ka nachimba ŋɔ na bi yi ŋɔ na oi. Yɛtɔɣ waɣila m-bala. O Oh, amaraba. Kuma kpɛra du zuɣu ka bɛ na na pun kana kuɣusi kani. Di kani. To amia. Kara wali ma wali maa gba kani maa. Ayi. O awumia. Eh. Wali maa man ni yiri yaani. Ne wula. Sɔhi maa. Ma yɔŋɔ nim yaa piliya. N bɔri ni bi ti ma yupa. Bi pa ma yupa paa. Ni wali ma ni man yɛn n kuuni n daa fatali ka tɔri wali n bo ti ni bɔri tin zuɣu man ni chɛli. Wula ka yɛn Man ni chɛli. Ti yɔŋɔ ŋuni yaa. Ayi. Ti yɔŋɔ ŋuna. Ka shɛba mi yɛn saɣim li maa ninvuɣ yuya ayi la. De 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 zuŋɔ maa. Shɛnkpɛm mini de. Shɛmbila. Shɛmbila. Bɛ bɛ niŋla alibarika. Bɛ bɛ bila bɛ piɛgo. Ma man daa yɛra. Bo bɛ ba. Yi ba ni yɛn kuna yiŋ o kuna ti paati ka ʒirila kaaya kaaya. Ti tɔroko ka o daa daari daani. Ŋmala ʒiri. Ai nyimba. Yi di mi yi piligu kaman yi ba tɔroko ka o daa daara ka Naawuni ti tu o liɣiri ka o yi zaa ba mooi. Amaa yaa dali maa ni ka n daa ku n TV ka bi tiri lahabali to n puhi bi mi ti ku gbubi lahabali shɛli yaa a gba gbubili mi yɛli maa hali ya ŋɔ zaa gba ku gbubili mi ni kuɣu titali yɛn yina n luna tingbanni di mi ku luna di ku lu nyin daadam zuɣu na a ku yɛn mɛri mɛri mi di zuɣu naɣa ti ku Ana zooi loya la ni ʒiri n bala ma bi yɛli ni dunia maa yɛn yi chimi. Bin yɛri lala Ana maa loya doo maa. wumma bin yɛri lala ŋɔ maa bi yɛ bi yɛ ŋɔ maa di Ban ti gba tumda wum tuma. ko bi yɛli ni ana loya ni yɛli ni dunia yɛn yi shimi ni de silimiin goli bɔni ni dunia ni yi shimi mi yaa Naawuni gum ti Ami, Naawuni ami. gum ti ka chɛ mi dunia yɛn yi shi ka Ankara nim kana ti ku yɛŋɔ ni niŋ bee bee Dole ka yɛn niŋ yi shi ba bɔni yaa dunia yɛn yi shi bi dini yɛn yi shi maa dama ŋun ti ku kpi to a kpi zuŋɔ a dunia naaya to ŋun bɔŋɔ gba yɛn hali sa kpibu kpi ŋɔ yi di yɛn ku gba ka kula shɛmbili mini shɛnkpɛma bihi bihi ayi ŋɔ maa Wala, yiri ku chiba ti ŋɔ yɛŋɔ maa. ti yɛŋɔ Zɔnni ŋɔ maa bi bɛ bi gari yi ti yɛŋɔ ti yɛŋɔ Di mi bi yi shɛli bi ba ni mali ka bi chɛri a mi yɛŋɔ. yɛri ŋɔ maa ka bɛ ni afa yoli n nya ka lala ninvuɣu yoli ŋuna naawuni di tum ni o yihi Eh, lala n nyɛli lala n ku nyɛli domi nyɛma To, Naawuni mi mi. fitina ŋɔ do ma yi dim yɛla ni fitina dom yo Ai. n kpahi neeri ka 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 Naawuni naribu a nyɛ bihi ŋɔ maa Eh. ka shɛba Naawuni zuɣu bi ba ka bi siɣi bi ba ŋuna ninvuɣu yoli domin ni yɛri ni bi ba ka bi siɣi maa bo doo n nyɛ nyini eh ka a yi kana ti mali shaawara ka bi o daa kamina ti mali ma shaawara n nyɛ o paɣa ni nyɛ ŋɔ shɛm bɛ ma ti zaaha nyɛ Eh, ti ba ka n so ma yɛla ka a sokam yɛn na niŋ yɛli. shɛm Ayi o daa mali saawara o paɣa ni luhiri o to ka n yɛla to bo n paɣa Do lu ʒa. pahi o zuɣu a yi bo pahi o zuɣu to Naawuni ka a fari o n taɣi o a yɛli o ni o bo n pahi pa o n pahi Hii zuɣu. Laa ka n daa yɛl o ni yɛl o laa yaa ŋuni mi o ni niŋ shɛm o ni niŋ shɛm o chaŋ ti yɛli paɣa bee bɛ o ti niŋ ka paɣa ŋɔ kuhi o zaŋmi yɛl o maa o daa ku kuhirimi ka viɛhiri ka ti ka n ti kana yiŋ man wula kuli niŋ kamani ti a ni yɛltɔɣ shɛli niŋ bɛ yiŋ maa ni o zaŋmi yɛl o Naawuni yɛn bɔhi ti ma a yɛn niŋ yidan bom paɣa pahi ai laa laa maa daa yaɣaya man yɛla maa ai ka bɔ o zaŋmi yɛl o maa o zaŋmi yɛl o maa do lo sa do chɔŋgu kai kɔbili maa naa ŋuna kai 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 da da o yɛl o maa o zaŋmi yɛl o ai an yɔ An ku yi o ji. na so bi ma ai ba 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 kɔ mun bɔya na so kan yɛra mun bɔ ŋuna ŋun ku tura lɛbila to ku to o wa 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 wa. Sheejenima ni to yɛn di bi zɔrila dabiɛm daa duuwa di ʒiniya sheejenima a sheejenima ayi nyaŋ zubo ŋuna ayi nyaŋ zubo yi di mali gbaŋ lana bee bini ŋɔ ti naan zaŋ tiba Naawuni yuba ka nyaŋ zubo ka gbaŋ lana di mi ka pa kpaŋ bi naan zaŋ ti niriba ayi ŋɔ ka bi ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni yi bi zɔrila shɛli a ni nya ŋɔ zuŋɔ ni nyɛ shɛli daadali ŋɔ yi bi vaagu wuyo. Wula wula. Mzee wula. N ti ku ŋun ka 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 suu Naawuni so bɛ ni yɛn niŋ azaaba shɛli yɛn siɣisi na maa domin ti bi baŋ li ma zuɣu a ni zumba Pam yɛn suuni tɔna dabiɛm gbaai ma pam. Pa kpaŋ dun doli awo gari kula gari pa ah gari ya pa ma yin kan wo A chɛŋ ku zaya dabiɛm ti niŋ ŋɔ maa. Naawuni du to Naawuni du to pam mini ba sandan ku ʒiya n gbubi alizama kai man ti yɛn wumla wum ma yɛ oi hai ko nyɛvuli Ka n ba sanda maa ŋun baa le vɔbisi la ka ti nyɛ nyɛ samban kuli bi damla oi Bɔrimi o ti chaŋ hali ʒiyɛli shɛli la yili ŋɔ o ni bɔŋɔ yɛn zaŋli kpɛ du shɛli. Voli bala ka a chɛ ka n suhu saɣim pam. Voli bala ka a chɛ ka n suhu ti saɣim pam lala. N luna wula ka yi m ba sani a variti niriba pam a ni ʒe a saha la n je diɛma lala. N chɛ a ni kuli je a samani maa ni ti kuli beni hali n ti kpɛna n niŋdi niriba ka bɛ suhuri saɣim a ni chɛ a ni suhu saɣim shɛm a yɛn ku ma mi. A ni ka alaafee. Ni kuɣili yɛn yi zuɣusaa luna n-ku niriba, ka ti di ʒiya ka kuɣili ŋɔ ti yi luna. Di luna, yaɣa yi kɔŋko mi n-ku wum li. Ti di bi wum li, ti ni ku biɛɣu kam a mi ka ni ʒiya ŋɔ mini TV ni radio ti bi miligiri taba ka bɔŋ chɛ kaman bi wum li a nyin kɔŋko wum li. Nyin ku ʒii mini a siiki bɔŋ maa gbuni n-zuli. Ni lɛba taŋkpaɣu ni a mali noli pam. N chɛ. Bani ka a yɛn tu? Ka a ni ʒiya ŋɔ ni ŋmari ti. Ka. Ka maa noli. Ŋun ka a yɛra? Bani nyɛ ʒirilana. Kaman ninkuri ŋɔ bi nya bini ka guura n-chɔɣim ni. To kpɛla kpɛla yi ko n-nya. A mali noli pam. A yi da yɛla a yaari la. N ni laba ta paɣa. A ku yaari. Yaa fom a noli laa ka n yɛla maa. Karim paɣa ni ma kamaali. Ma ninkuri ŋɔ nyɛ bini ka a ni ti yɛla ka a zaŋ ma leei ʒiri. To fama fama. Ni bua laa ka n yɛla maa. A nyɛ bua ka daa yɛli maa bi lan yɛra. Ti ku mali bihi ka di yɛn ŋmanila nyin ŋun ku yiɣisira ka na shini nyɛ galli bɛ ti yɛla a ti wuɣili ka ninsal yɛn yɛli yɛlli ŋɔ ninsal yɛn yɛli yɛlli ŋɔ ka ka yɛtɔɣ shɛli din ni tooi chɛ ka a yɛli m bahi a maŋa ka n dɔɣi bihi. Ka bɛ mali ti paai bɛ ni paai shɛm ŋɔ maa. Ka n ka yɛtɔɣ shɛli ni yɛn tooi yɛli ba. Di ni yɛn niɣi ba n di yihirila naɣ yino kɔhi bee ka n di gaba naɣ kɔra n-zaŋ chaŋ pun ti kɔra. Ɛhɛn, bɛ ni daŋ nyɛ naɣ kɔra gba bɛ di yɛn malila bukaata. Naɣ kɔra bɔ ka o malila yaaŋa. Amaa pushɛn kpɛbu yaaŋa ŋɔ ni be kɔriŋ shɛm ŋɔ maa, ni yi zaŋ o chaŋ ni a ti ga naɣ kɔra gba din ko yɛn niŋ. Ka shɛli kam paɣa, ɛhɛn, bia daa yiɣisira o bɔri ni o bo n-zali. Amaa zuŋɔ bia kam lan yiɣisira o katiŋ ni o ba bo n-zali ka o yiɣisina ti di fali. Ka fali dibu yɛn beni, fali dibu yɛn beni, ʒiɛmani n-niŋdi ʒiɛmani di viɛnyɛliŋga. Ka binshɛɣu ma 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 o shɛli ma bi bɔhi bihi maa yaa nyɛ ti bɔhi ma bihi maa yɛltɔɣa. Ka daa biɛɣu ŋɔ ni kuli neei ka nyin bi nya ba maa, nyin niŋgbuŋ bi niŋdi a binshɛɣu. Binshɛɣu ka niŋ, n niŋgbula bee n-niŋ ma binshɛɣu. Nyin yi bemi m-mali anfaani bee n-ku bukaata shɛli tira ka o yi ka di tɛhira, ka o yi ka di tɛhira. Amaa biɛɣu yi nyɛli mini ba zaa yɛn bela dundɔŋ ŋɔ ni ka n nya yɛyɛyɛyɛ. Bɛ ŋɔ nini yɛn doli bɛ yɛltɔɣa gba n-sa puuni ti piri. Maya bihi ŋɔ yaa, bɛ so m-be n-yi afaani, bɛ so ku yi a bariga. To a nya a naŋgban ŋɔ maa, a ni sani yɛri yɛtɔɣ shɛli ka di biɛri ma boo? Bɛ bi yɛn niŋ anfaani, bɛ bi yɛn niŋ a barika n-ye zaɣilan bihi ni n-dihi zaɣilan bihi ni. Di bi viɛla. A ni niŋdi shɛm maa bi viɛla. Wula ka Daadam yɛn dɔɣi bia ka yɛri bia maa noli tam kam nyin yɛr o la noli n-ye a m bihi ni, n-ye a m bihi ni? Wula kam ka nyin yɛrila a bia daa barika? N ni yɛn yɛli yɛtɔɣa nyin paɣa ka a mi ni a yidana n-nyɛ ma, ka a ni yɛn yɛli yɛtɔɣa ka a pun zaŋ a naŋgbaŋgbaŋ na nti sa. Ninsal yɛn yɛli a paɣa furimi ku lihi ma, amaa yɛn yɛli. A bi yɛli aliheri yɛtɔɣa, aliheri bi yiri a noli ni. Nyin na ʒi yaagi a noli mi ka aliheri yina di puuni. Ni wula dobole n-nyɛ a? Dobole bala. A chaŋ ha nimaani ka pa ni paɣa ni kuli bi nya o kuni do so zuɣu, doo n-nyɛ a ka n kuna. Doo n-nyɛ a ka n kuna. Wula? Naawuni bi ti ti ka ti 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 bihi ayi maa ka a ku yɛn su anfaani niŋ bihi maa ni. Tam kam nyin yihirila bihi ŋɔ daa alibarika, ka tam kam a yihiri ba la a bihi ni, a yihirila bɛ daa alibarika. Dobole n-nyɛ a, dobole n-nyɛ a, ka o tiba kaɣikaɣi zinshɛm. Ai, man mi yɛli ka yaŋɔ ni yaŋɔ ni yaa yina lihi ti. N mi yɛli ni yaŋɔ ni yina ti lihi ti. Tiba kaɣikaɣi zinshɛm ni wula? Ah, wula? Ka daa di dɔbi. Ka doo boli o kum bi ma ma boli ma ka yɛri ma mi tam ka nyɛ yɛra ma bi noya Shani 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 Ai a din ka yaa ma ma ni yɛn baŋ ni Fushaata yaa o yɛn bahila yoli eh Paɣa a yi ti nya paɣa ŋun beni ka o nyuli ti saɣi ka o yi o maŋ zani n-ku hali ti zaŋ o nuu buri tiŋa bee zuɣu zaŋ zuɣu ŋɔ m-buri tiŋa ka o bɛn niŋ alibarika o yɛn kpila chuɣu maa tiŋa. N-nyam o ni daa kuhi kana kpe shɛm n-kuli ni kum maa wayo yee man daa tɛhi ni o yidana maa n-kpi so n-daŋ zuɣu ka kabi yina ka ti nyɛla nyuli nyuli n-darigi o zali n-yiɣisi zali sani maa. So Naawuni zuɣu, o paɣa n-nyɛ a. Man daa yuli, di di daa nyɛla binshɛɣu zuɣu ka a kuli di daa naan sɔŋ a. Amaa n kuhiri binshɛ shɛli zuɣu maa ti ku tooi kpe di puuni. Ŋuni yɛn kpe tooi kpe di puuni? Paɣa yi ti beni ka je ni bɛ bo o kpee na ti puhi o zuɣu di dirila wahala. To, labi yɛli pahi. A yi bi yi ka ŋun beni. Chɛ ka n kpe n-kpɛrila yiŋ maa ni ka nyɛ ma zuŋɔ n-nyɛ suuna maa. To mi biɛɣu ŋɔ ni m bi tooi kpe nimaani. To din bia na ŋɔ maa chɛ ka n ku chaŋ ti nya bɛ ni boli bia yuli shɛm. Yi bi chaŋ bɛn galim ma. To di zuɣu di nyɛla sokam na ti bɔhi yɛla yaa n na kpe suuna yili maa yaa. N ku kpɛri yɔɣu ni ka nya nachimba ni ku laɣim na ʒili. Salamu alaikum. A gafara ya. Baraka. Tinima n-bɛ. Tinima. Na, antire. Na, na. Wula. Ai. Shamla, sorry, are you not one? Yes, answer. Back on me, no, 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 no. Alaafee ka ti kana maa. Alaafee ka ti ku kana maa. Ti ku ʒila ti yɛtɔɣ muɣisirili na, ka chɛ ya ŋɔ nim bɔbi ti. Ti ku gbihi, ti ku di, ti ku nyu. Di zaa bela bɛ nuu ni. Hal bindi gba ni ti di lan nyɛ ya ŋɔ. Amii! Ti mali naŋgban yinga ni ti ba ni ti ma maa m-bɔbi ba wula shee bɛ mini bɛ Duuma Naawuni. Man ku nyɛ shɛm bala. Ti malila naŋgban yini. Ti ni wum la a damli ka ti yɛli, Tɔ! Dindee ni niŋ ka nyin yi nyɔŋ ni kana ŋɔ maa, Naawuni zobo be a suhu ni, ka chɛ yi ni nyɔŋ ni ŋɔ maa, Naawuni zobo tooi be yi suhuri ni. Ti yi zaŋ ti fabila sɔŋ a, a ni zo ti nambɔɣu. Ti mini ti ba ni ti ma, ti malila naŋgban yini m-be ti yiŋ maa ni ka di bɔbi ya ŋɔ niŋ. Ti naŋgban yiŋa maa kɔŋko n-zami ba. Ka di zami ni ti di lan di, ti di lan nyu, ti di gbihi. Ka di piɛbi. Ka di nyɛla wula zuɣu? Ti ni bɔhi taba, ti ni bɔhi taba ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ, ti gba bi mi daliri shɛli din tahi li. Dimli. Dimli n-kul nyɛ li. Dimli. Dimbɔŋɔ yaa, ka ti ni kana ni ti ti yɛla. Ka a sɔŋ ti, hal bɛ chaŋmi ti da wɔɣiri kɔbu n-nyɛri so ni o kum ti. A mi yaɣi bi nya ba. Ka ti yɛli ya, Dindee ni niŋ ka a yi nyɔŋ ni kana ŋɔ, ti ni dee yɛl a ka a wum. A, Safirila. Ti mini a pumpɔŋɔ, ti mini a yɛn tumda. Ti mini a yɛn tumda. Ti yɛn zaŋmi lɛbi ti biɛli. A laɣiri, a laɣidibo, di be ti nuu ni. A bindirigu, di be ti nuu ni. A liiga, di be ti nuu ni. A zabiri chɛbu, a namda, binshɛɣu kam, a spɛs, a binshɛɣu kam. Hali din dee ti niŋmi gba ka a zabiri zooi ka a chɛ. Ka a chɛ. Ka a chɛ. Hali gampiri tia di ku sala a yiŋ sambanni ka a mi ni gampiri tia maa vari maa di lan ka a bukaata ka a kpuɣi karanta yina nti chɛ. No, ti ni yɛn Ti ni yɛn chɛ a bi chɛ li. Ti ni yɛn chɛ ka bi chɛ li. Pumpɔŋɔ yaa wula ka yi lee bɔri ni n na ka kana n sani ŋɔ? Ti ni bɔri shɛm yaa lala wɔɣiri kɔbili ŋɔ maa ti ku bɔrimi ni ti chaŋ wɔɣiri kɔba ka bɛ zaŋ na ni bɛ kum ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka ti bɔri na ti mini a tumda ka. Ka di nyɛla naŋgban yiŋa maa zuɣu ka bɛ yɛn kun ya maa. Ka ti ti bi tum ba taai shɛli. Lala ka ti ni ku bɔra din saha. Bɛ yi nya a nya ŋɔ, bɛ ku pahi bɛ maŋ suɣuri ka ti gba niŋ ti yubu ya ŋɔ. Bɛ baŋ ti gba gba ti ni ʒiya maa, ti mali shɛba ti nyaaŋa. Ti nyaaŋa. Ka ti kɔŋko n-nyɛ ti. Man yɛltɔɣa ni nyɛ shɛli yaa, eh? Kaman yi kana ti yɛri ma yɛltɔɣa shɛli maa, yi ni yɛn niŋ li gba ti booni li cash and carry ŋmɛri ya. N yɛn deela laɣiri ka di chɛ ka n ti niŋ ti nya. Amaa man ni nyɛ maa, ya maa la nam bɔɣa, di ŋmani yi dira. Di hali yi ni tuui yɔɔ maa, dabiɛm maa lan maa, man zimsirimi. Dinzuɣu ti chaŋ ti niŋ laa bini maa oi ka yi yɛ shim maa ka bi niŋ n yɛ yɛli mo kpana bin bɔn yɛn waligi ti kpana dinzuɣu mi ka yɛ tɔɣa ni niŋ shɛli ka ti chaŋ ka chaŋ ti feesi zɔni maa naai yɔŋ maa na ka nyɛ yɛltɔɣa oi di maa shee maa naŋ gafara lan bo gba shee yaa yɛli lan bo yi shee a din bini bo zuɣu din dee ni ku yɛla ŋɔ maa ŋɔ ŋuna Bɔŋɔ di nyɛla dahin shɛli bee kumya bee jɛra? Ti ku yɛra ŋɔ maa yaa. Ti ban kɔŋ ʒiya mi chaŋ maa. A maa karitimi labi ka n yɛra ŋɔ. Ti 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 Gɛngɛri polo maa ni gaa fiili gaa doochi. Gaa wuta. Gaa Shee nɔ ka ti chɛ maa. Ti chɛ maa. A tunda dai abin da ta zama na gaa fili gaa doci ba. Wala shi kenan. A shaidan duniya shine na lahira ko ba haka ba? Wallahi mai gida na. Di yɛri nyanya. Di yɛri nyanya. Ai, maya, ti ʒi zaman shɛli ŋɔ yaa, binshɛɣu bi lahi niŋ ni dee ka di pani ni laɣiri bɛ ka lahi Di mi ni niŋ ŋɔ maa, ti gba a ni ku mali ti bukaata ŋɔ maa, di tu ni ti gba mali a bukaata bee ka lahi bala. Naa n-nyɛ pakuri pani ka yo paɣisaribila zuɣu bee dahin shɛli zuɣu bee ka lahi bala. Di bi tu ni ti di a zualinsi, di mi bi tu ni ti di a amaana. A kpaŋ amaŋ pam. A ni zaŋ a nyɔɣu yo n-nyɛ kpɛri shɛli ŋɔ maa. M ba mi ni be shɛm maa, m ba zɔri dabiɛm pam. Dabiɛm ka kpe. Yaŋɔ. Naawuni zuɣu. Yaŋɔ ti ku tooi gɔra ka ʒiri liɣiri ka shɛli mi n-chɛ. Dimli shɛli din doli ti maa, ti ni tooi liɣiri ni tooi be ti surugu ni ka ti chana ka so ti ŋmɛli ti bɔɣu labi nyaaŋa ka fa liɣiri ŋɔ. Di zuɣu ti yi ku lahi chana, liɣiri bela ti yiŋ dundɔŋ ni. Ti mi yɛn kpɛya ku chaɣ ti zaŋ a zali kpe ka kpɛri ti kpuɣi na ka pala m ba ŋun yi yaa nya o ni tooi nya bina polo o maŋa. O zɔri dabiɛm O zɔri dabiɛm. Shawara ka zaŋ ba. Ai, m ba ŋun ni be shɛm maa yaa. Dabiɛm lan nyu. Dinzuɣu A ti ti mi na a bi nya moto shɛli. Ŋun yi nya gba o ni ti ni ni Firawuna ka ti zaŋna ŋɔ maa yɔ. Bɛ buɣisiri ni man niri yi ku nya o nya Firawuna de chaɣ ti de. I ba moto maa. N kula moto maa n ba bi su. So ku ʒiya ku ʒi moto ŋɔ zuɣu ti kanna. Ku ʒi moto ŋɔ maa. Ba ti ba nya ʒiri moto maa. To ti ka gba ti to zaŋ shɛli ti taa pahi. Ka taa zaɣ maa ka na. Fiila chɛma yɛla man noli ti yaɣi. A wula. Maya fast fast fast. Antire. Na. Ni yili ŋɔ kpe ŋɔ soli maa dina beni ŋɔ kpe ŋɔ soli maa na beni ŋɔ aa din ŋɔ ŋuna dii beni ŋuna a tuuma jindi bala n ba maa alaafee bɛ o ma alaafee ti ko yɛn chaɣ ti puhiya ka gariya di zuɣu soli ŋɔ din dee ni beni ŋɔ yaa o ka ni ti ka ni ti puhiya kullu sahima okay do na so tuma ti ni Dagbani ŋɔ ŋuna ka bi boli a la Dagban bilichini ka a ninni Ni Dagbamba yɛri yɛtɔɣ shɛli yaa ni saabu buri fɔnnira bɛ ka lahi bala a yi ti nya ka saa bu fɔnniri fɔŋ ni o yɛla bi nɛla nini. Yɛli ya baba no kan laɣima yɔna ti nya ka yi zaŋ na a'a yɛli ma yawula ka bi chɛni ti fiɛ sa zuŋ ya ti n mɔni zɔni ŋɔ ka lan laɣima di zaŋ yuuri la ya bee n saa n kpɛla nɔ ŋɔ ni. Doma ti paaya n ba ni ka a ni puhi ti ti ya. Zɔri shɛm bɛ shɛm kpɛma a bi nya ba baani. Ya. So bɛ kpe? Ee, so bɛ kpe ŋɔ maa bi ya. Bɛ ba baani. Ka ti yili ŋɔ ka bi be. Ka yili ŋɔ ka bi? O ninvuɣ yoya ŋɔ, ninvuɣ yoya ŋɔ bɛ ku tooi be ti ni. Ka yili ŋɔ bihi n-nyɛ ba? Ka ti yili ŋɔ bihi n-nyɛ ba. Shee zaŋ dibili maa. Gbali goŋ bɛ ka taaya doɣu ŋɔ o yaa pu nimaani doli ŋuni n puya a bi nya buŋ maa ni doya maa a bi nya man yɛla sheeje daanduwa to a ni yirigi neei ka bi lahi nya buŋ maa a ni baŋ a yɛn niŋ shɛm ŋun gba ka o daŋ mali shɛli ko kpaɣu ŋɔ shɛŋa ko kpaɣu ŋɔ saha o paɣa yi ni zaŋ o mi lɛbigi buŋa n bari chɛni buŋ maa o o o zaŋ o mi lɛbiga ka chɛ buŋ ŋɔ din lɛbila ti dini zuɣu maa ko chaɣ ti larigi o paali Azizi niŋ o ban ti niŋ ma shɛŋ ŋɔ ka ŋɔ Azizu Azizu Hey, ya come now. Wula wula larigi buŋ maa. A baŋ ŋun lari o? N tɛha ka ti ŋɔ maa wulli m-bala bɔ? Man yi zim ka di n yirigim ne ka di pa n puli zuɣu kaman yuli m-bi nyɛ buŋ maa. Mali man nam niŋ so ka kpuɣi buŋ maa bini maa. N ŋɔ yaa lari wai n ŋɔ yaa larigim li. Yi bi lu yi ku loomi jɛlinsi maa yaa ku zaŋ mi gili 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 ka ti n ti bɛ ka di guui na pam. Yuli nya nya amaa ŋɔ yaa bɛ piɛri maa ni ŋubira n kpɛha wumsim maa n chaŋ mi tooi dee n loo maa. Ŋun bɔŋɔ Tini maa tinim da. Tinim chaŋ daa ni. O bi tabira bebo. Ai oi, ŋun bɔŋɔ di ka taali, o bi tabira. O ka taali, ti dala buŋa. A ku zaŋdi bee wula? Yɛn ma ni zaŋ chani daa ti dari ʒɛrina ka a mi mali gɔri fɔŋ. Ka m ba yimina ti teehi. Hoowa! Ina zama wa kushe jwa. Wa kushe jwa. Gbaba. Zama zama. Kushe jwa cha cha ba. Oi kushe jwa. Gba. Kan gbubi nya. Ba Allah ba an gabu man gba. Hoowa! Kati kati. Chaba. Mbo zalmi ya. He. To kumali n ba wara. Hoowa! Kumali n ba wara. Mbo kumali n ba wara. Zalma. Kumali wara ha. N ba to kumali wara bali ŋɔ. N ba zama. Ŋmaligim na m ba. Mba, chɛ ka ka ti ŋmaligi ka. Mba. To, n bala ŋmaligi kana. Haba, kɔbili na kɔbili. Kɔbili bahi na ba wɔbigu. Kɔbili maa na ba wɔbigu o pami bee o lurimi na chaŋ shee niŋ waaki nya kɔbili maa na ba wɔbigu o pami bee o lurimi na he kɔbili maa na ba wɔbigu o pami bee o lurimi na kɔbili maa na ba wɔbigu o ku tooi yiɣi bɛ o. O na bɔhila yiɣibu. Nyama awuya ni dakoli ka paɣa ka mali bindoo ka ti nyɛ paɣa ka lahi kɔŋ bindoo ti yɛn niŋ wula n nyɛ bindoo n yɛrigi ya ti yɛn niŋ wula n nyɛ bindoo n yɛrigi ya ti yɛn niŋ wula ti yɛn niŋ wula n nyɛ bindoo n yɛrigi la mani ka paɣa ka mali bindoo ka ti nyɛ paɣa ka kɔŋ bindoo mani n nyɛ ka paɣa ka mali bindoo ka ti nyɛ paɣa ka lahi kɔŋ bindoo yɔŋɔ ya nyama yi kpe ka yɔŋɔ naa niŋ a pariga niŋ nyama yi ti ʒinila dee kurugu gbunni di leem dee tiya yi ti ʒini ti kuŋ gbunni Ti ku chaŋla Demi! ko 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 ti ku lɔli ma ya Nyama. sibisi puŋ ŋɔ. Nyama. Di sibisi ti toona ti tim ni ba. binchɛra mali dali an duniya puuni binchɛra mali dali a nya ya naa niŋ a pariga niŋ Naawuni niŋ naŋgban tofi niŋ a ni. Naawuni o ni naŋgban tofi niŋ a ni a tiba ka ka zee ka bini. Wula ka a daa yɛli la? Ka sooŋgi yɔŋɔ. A nyɛ a maya o n bahi yoli. Ka kuli bahi yoli zee ŋɔ. Ai a ko a Ka kuli bahi yoli zee ŋɔ. A nyɛ puya ka eh silimiin naa gballi ka n kuli bahi yoli zee ŋɔ. Wula ka ala bɛ daa yihi bihi maa barika. Nyɛ nyɛ yihi maa bihi ni. Bin shɛba maa ŋun yuli ka bɛ boli. Bin shɛba maa ŋun yuli ka bɛ boli. Ka yuli ka bɛ boli. Ka bɛ na ʒi binshɛɣu mali mana. Ka bɛ na ʒi binshɛɣu mali mana. A naŋgban chofu bɛ ka bini. Man ku mi ni n baaba naŋgban chofu ŋɔ di bɔri kanami. N baaba naŋgban chofu ŋɔ bɔri din nyaɣisa. Yɛli n yi baaba ni turiya turi shɛli n yɛriya o bihi ni bɛ a kam. Naawuni zuɣu yi naan ku da buɣim na ni ti tooi. La n baaba tiba ni ku bari ŋɔ maa ka n baŋ ni n baaba tipa wumli la n-nyɛ o n dɔɣi ti ka ti nya tipa wumli nima. Zaŋ o ti damdi o Maani binshɛɣu biɛɣuni ka a sa su kom ti dali mi paya ka a sa su kom ka zaŋ o ti daa. O sɛn Bɛ shɛm bɛ mini in shɛm kpɛma. O sɛn bo mi chaŋ dee zaɣ yuri naa su. A nyɛ kuliga. Bɛ shiri lɔhi barika niŋ bɛ Buŋ ŋɔ napɔŋ ti yɛ kuliga. Daa wusu ŋɔ ti yɛn niŋ zaŋ buŋ ŋɔ chaŋ kuliga ni yɛ yoli. Wai a ŋma shiri, a ŋma shiri, a ŋma shiri. Wai n ku chaŋ kuli dini. Nyama shɛli ti bum ma. Man bɛ bɔ ya a ŋma shiri. A daa yɛn niŋ bihi ka a bihi. Zuŋɔ bi lɛbi a bihi. Ai Dagbamb Wai a ŋma shiri buŋ maa ku bɛ kuligu soli ŋɔ. Dagbamb ŋarila bi ŋa shɛli yaa. Ni niri zaŋ baa chaŋ mɔɣuni baa maa ti bi lo kunina o bi lan wumdi o lani vuliŋga. To dini ka yi ma bi wumdi o maa o n bahi yoli mɔɣuni. Lihim ma viɛnyɛliŋga. Maa pun bahila bihi maa bini. M ba. A tamla a ni yɛli ni o biɛɣu kam tiri ba la. Ai nyama man baa kani shɛmbila zaŋ o chaŋ ti lo. Zaŋ buŋ ŋɔ ti lo o bɛ yɛn chaŋ kuliga o chaŋ kuliga o ni daɣi. O chaŋ buŋ ŋɔ a ti maali maali buŋ ŋɔ sa bɛ kuligi soli ŋɔ. Nini ŋɔ nyɛ. Nyama shɛm kpɛma sa lomo bini ŋɔ tima ka zaŋ o chaŋ kuliga. Nini ku dee nini ku dee n ʒiya vilindi viliŋga yin ku guuma ŋɔ ti yɛn tɔɣ shɛli din muɣi yin da bu zuɣu maa yin da yuɣu tima ti chaŋ. A wo wo shɛli kpɛma nyama niŋ yɛ yubu som ka yuɣu ti tooi niŋ ya binshɛɣu niŋ yɛ yubu naa niŋ a bariga niŋ ya Yarika Yarika Abba kpɛni kpɛ ka ku dabe ka ku boona ka wula tiba maa di ŋmani kuɣa ka bi zaŋ ŋarili ayi abba ku lahi tiba maa di tiba maa kuɣa ka bi zaŋ ŋarili chamiya ti yɛli fo shɛm bila ni Naawuni ni ti bɛ suŋ ni alaafee o za zaŋ o moto maa tima na yɛn chaŋla bɔnyaŋa shee to mi bi zum buŋa eh zom Naawuni eh Dagbaŋ mi ŋabi ŋaa ni zuɣu titali ku kɔŋ zabiri zuɣu isima niŋ yomyoma amaa buŋ maa Naawuni ni yɛ o Abba zom Naawuni n chɛ ku mali ariziki ka ti ku lahi chani suhuri moto.